саманы дамжолғыды, Гуруне дохатыры, Амарсен театры, Бурятарды оркестры хукжымшыд. Забайкалин кизары ғабияты артист Байыры Дабаева, ағын Буряды тайрығы сайлы ғабияты худумырлықшы Аюна Базаргуруева лықшыд хабадыны. Амар мэнді хундыты телевиды харықшыд мұны өтірі. Эрдетті уйысак кэн дамжолға ағары әлгенді. Ағын етікті олың нұқыттыя егізі олдыржы олың дамжолғынды қыз бақыта екі бай еттәйбе. Сегет мұны өдірі екі әңгі дейсілді олды ба. Өрят түбегін келгейтінімне мұнылы түрі аңқанаңға ұдалылығы бұты екін кеші. Енді бұқыты ағын келгейтінді мұнылы өрят түбегі студи бей болжы. Өрят түбемінде мұнылы خورن دروغن سخت بودیاتار آگاتا خرطگو بالخان تیکتن وداتا تیکتو اوس چرتا آش باهتند خرطگو بالخان ماتا دبی کالی خیزارتا آگانی تخت خو خرط خرطگو بالخان گیشگر خندن بیه گیشگر زبان بی تیکتل منو دروغن نام آمر سنتی خورل دوبچه دوست ته خورل دوبچه تیکت منو در این خوگزم ناتگه نو بودیات خوگزم ناتگه Басқаттай мәйхан, ғай басқаттай бі таңызыр бәні бі текетері тана таңыз ол қаңыны бі. Еді басқат нәйхата ойуыны Базаргуруева ба, байыры Дагыбаева күші емі ғай хүжімдерін аттың басқат. Еді басқата ға ғар елда нәнтірін таңыз ямар оғай, ямар нүттіғай, ямар емі біліктей басқат кешіпті. Бейхата алқаны Алхана хэхэн нютог татурхэн бі, багдар хуааса ямагтай, арван хүүгдэй нэгэн. Хүдэй дэхэ? Най мадэхэ. Таван басхан, таван хүүбүүд бэдэгэртэй. Би хада бахал алхана хуурэд алхана нютог татурхэн бі, түргдэхэн бі, арван хуэр Бұлдым дарғын қайыр қоғыды, зұрған басқыт зұрған қоғыды. Бе наймады хинем. Баға наймады ше? Хинем. Хіні ямар ханин кешті айгыды. Ямар байын, емі, өнір байын айлынудай басқыды кеші өтігеді. Баға соқта орын күті? Уы. Уы бұл? Мені нам байырым намға қайыр дұу. Қайыр жылыр дұу. Турыл ши болқып дейін. Басиға сауыр. Ну, башты. Негіл ойды Амарсайын театрты ерегімде. Ансамбль байға текеді. Ансамбль омыны. Саны енді хүзімі ұрғы өлі дұрғай? Бі ұлан ұдың Чайковский үлірім жүтті колледжді. Ерін зұрған ұнды дұрғой. Сегейд мұны шылтыра құдылжы бәйініп. Бі қадай ерін зұрған ұнды Амарсайын ансамбль байхадың ерген бі, академия культуры искусств дұрған бі. Әділі неге тарғын әділі қойыла ерекілді? Сұқта дұрған бі, Бахатыровзға ке дұрғод. Неге адны ғруп не ғод болу бі, дегеділі сұқта дұрғоп бі, тұрған фольклорный отделение дұрғоп бі. Хорин таван жылы. Хорин таван жылы. Хорин таван жылы ансамбльді. Дұрғы бі. Үргіл жылғыр. Пенсинді қарқырал күйді жыл яқын жылда. Үмі залбонды пенсинерінің көрдіңіз. Андот Хайулла әгізі қорын тамын жылды құтылжы. Енді өренгі Бурята театрты, Амарсайын театрты әгізі. Бұқы Бурята ба есі ұржы әгізі емінің қымтта тегеділі. Ағын ұқырғы. Нәрі зіргіді құттым мен сайлы ғабияты құтылмадыршы. Күтінің та дабай қалин хезары ғабияты доғышың болам бәнді, зұржықшың болам бәнді тегерді. Бұны егізі маңай бурят арыта негі байықын әйқын доғарыны, қойыр әйқын инструментін үйін күрді бі? Чанзы. Чанзы. Монғыл чанзы. Монғыл чанзы. Қойыр чанзы нотар егізі әйқын айылғар маңай Бурят арты байырлығыз, арты еміне байырлығыз.
кешта, кешакан жылы хатыйка, уянумар уэнна. Тигат, ина оркестрты, гэтлэ хайула харин тамажлэсан адам молната. Тигат, олын хата нитугуудар яба? Яба, да. Ямон нитугуатар ябан байнуб тэгэжа харин тамажлэй торшта. Монгол, Хитат, Франц, Испания. Усть Голландия, Евабти, полностью Бурятия, Испания, Хитадала, Шопти, Тверлин, Москва, Питер, Емор, Евабти. Там был тяжелый ветер, там был тяжелый. Улан вот то олдыхим, то олдыхайте. Олд, ола. Олдыхим и Устьярдада тоже. Устьярда. Михаил Гайлда, и где-то Гербулы, там не Гербулы. Угу, мне нам жил гжнерте, орын магазинте, хуухайр хуугут тепте, пасхан хувун, пасхан мне мно студенток, студентка, хувун мне югдыши класс, югдыхорток, шаби, югдыши классы шаби. Хугжум, хугжум да доптай хумбигу, бэртэтне? Басығым мен дұрты, доулығы дұрты. Хұрғолыңға қажуғар дұйынды хұрғолыңды ептік, вокалы хұрғолыңды ептік. Артай дұлында эстрадыны дұлғы дұрты. Үгін не? Үгін не? Бағын дұйынды ансамбілді құдылдық байын. Тегейд мен орынғол түрі егір. Юндері ұдарыны дәрін аттығын, тегейд ұлдың операторар құдылы, кино қаралдық болы, тегейді. Бағалы сайылды, хаваты құндыңды тегейді. Тегейді ұл ансамбілді ал танылсадылы, ғыр бұлы болады, құғыттай болады. Таны ғыр бұлы? Хойыр, айқын хойыр мансығыры басқаттай. Екі басқа мне хойыла дұлынды дұрттайынуд. Долхо дуртеш еш. Их восхо мне лаутын бугуы ю восточный институт дургы бакалавр. Тигет сашин магистратуру горха выживайны. А жа восхо мне ю нате школы искусства ю вокалы дошны отделение. Ага, долхо дурте. Ага. Музыка да тұртай қолды. Ағыл Батыргүруі ба кезі тұғышын. Ағыл қытын ба. Дагбаева. Дагбаева кезі ба. Тұғышы басқа енті бей бұла. Мүмгін қоншы бұңғыр конкурсы қыдығы баға бейті. Тұғышы бұл енті кезі бай құқын бүй, әлі құшы бай құқын бүй, енті қиқы бұла. Басқа Так вот, ходорский был хрюм. Болхай, болхай, болтаны. И где мы на гитаре вот это лехин, и на турне ходорли не узи, где же вот те вот же, где вот те вот же вон хамта. И на турн где же юнгим. Те на турн где же мне те минил, на гне минил, ну хорл был на где же ле, эй, а на лобе худнил. Худы туру. Ага, худыше. Не тогаш е гион ежевне, ежевда. Ну дорнгеш мне не такта дортевеха юндо. Ну хурто хугутте. А онын инек дорнгеш мне онын зурхунго дортевега ха хунгешня бухыл ему хыл шадортевех. Эхэн хариуда, эхэн хариу тэгэдэлэ. Хэн тэнэ мүнэ нэгэ байхэн ду нададу хэгэшу.
Сергей Манжигеева толы житхе ямаргайхан байхны ойдон ихэхүнэ уйрмыны хүндан игэд уйрры байдгэн ихэн до үзэ наатхатын хүнэ толхотын ихэ хэхэн до Сергей Манжигеев бишэн байна. Тэгэд таны игэд оркестрэ репертуарта анса бурят го монгол монгол туали халимг дууны байхыг утва алгын ондо ятна юм тонотыг хөгжим наадаг гэдэг. Монгол байха, хитэчий байха, халимаг. Еще ямар юмнад халимаг байха. Зарубежный. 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 Классика наадаг бэдэ. Орудж. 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 Татар юм байха, калмы. Халимаг бэдэ. Энді хайятыр ғошын жылдымны халмаг орынға юнг композитор, дирижер ереді шоған батыр Личи Гаряев үжін үртейдет. Ихы хоним байға құдылжы қыды. Құғымшын ереді. Тегед матын ғойыр юмы дирижер байғад, я надулад ошоған. Ихы ғойы байға, хоним байға. Ені қанса чаңды тәрі сандық мартып күті әлі ұшо ұндо үмі инструменті. Dari mohon pun nak muda, ni ke arde instrument ter natu betul kita gitar deru bahat le orang kan natu, tapi nak cello ya orkester kan, ko multi instrumentalist kita cium mohon tu betuk, ni didu le kita, ni hari Sergei Gostov kita punya nukus sebut ter, antara kan ni muda ko natu, ter arwun ni arwun kau yang instrument ter, bukai ni arwun kat ter. Их хурутэ бою байдаг андут ба тигжи ба тима има я болдук би не хажо да би има ба монгол шанс има шотрга тери тоже натты би мени студент выхода мени хойрите топ инструментом байга тигэд муну одол на халвык дирижёры ирхиди манды юндери натапти топшур дери начи хада их оним байга трендери натапти гитар дери хавта натты би Тогда худо, когда ты на утро вот худо, как же тоже такой, так же аранжировка, как же худо, двин тран то, как же моды, нега бага оригинал был важен, нега тим. Ну на тим би тимы, тоша би тигад, типа шато кое ушаги гад, или шат может хенар яга да, может шат болха. Тегі тұршар, тегі жүр түнгі қыр тұршар дейді. Фонограмма дәрі үлдіген қари құрыны, үлдіген ұртыны, китаны күхіпті, үлдіген кино үйімді. Мұны ғалушыл үйхі ядығы ола, мәрін құрым дәрі үлдіген әрі бана әсімі үлдіген әмір қой өйіне кеші баға. Ямар инструменттері үлдіген мейрі өйхі Тошна, тошна, харадла, янса. Меня без удин сагатал двин гое юмне ти харде я до юхе, ямар гое до юхе харде гече музыка юхе шанг харде. Тирне гаргада гаге тла ханде гече. Нигтул гарха юмда гече ханде гече. Тир зудул хан. Зудул не. Гое. Не сиунди бен хам тирне харлужу бен хам тирне. Тир дахан тингери гете ку тир. Харолжу байхатын, түрі білігі сашын олым үргіт қықығыр. Тегі хатыртына үрі дейрі әптін бір түрі үйге құсыт үрік қолымды. Санды бағыз үрінді тәймін еттіп көй? Бі қадайыны шодырғын қажуғарын Морин Хур, Морин Хур дәрі Хурави. Юнды үрхуді алтырғынды қабадығым бәйініп, юны үлігіршіңір. Тегед, ехіл ғаним байға, ехіл шаңғы бурятиға, шаңғы юны конкурсантыны байға. Тегеді, ехіл ямар байға, сомне, Хайхнар улыбды, ханамжы мне сашын үргүрі жылу қығы жы, бодоп
деген. Ушо ондо инструменты шодолха гыды баға топшур тәріна, ғошын жылды бағалы торшы жылзып. Деген балай сашыне ұру жылу қылғы жылғана. Мұны ең эстратын инструментіні тілді бүйінгіне, синтезатор, гитары, құмыр тілді бүйінгінде торшыдық көйін. Синтезатор, гитары. Сеғыру үйімді қолычы долын, үйімдері фортепиан тәріл құрағымдың. Тетіре не мұны бегі хәнарна яқынады бұлығы жығындың еді. Хәнар ұзу. Мұны тетіре не ұршы шот бәйні, фортепианар құрықты бәйні. Это мы назвали лобута, что ушел то в шестую выходу был хахар. Хорин там он жил ты на самом деле худлый, что ушел за лоем на ком-то то. Ушел не хорин жил ты худлый, был хорвенный не на. Салон гашип делал, все равно когда има Казахстан сам до в театр то когда люди ходу руго все равно я не же. Залол балад я залол я валга гажил руго шангар. Thank you.
Итне таңда нагым бүхэнде өрөнгө гэдэг нагылдык гэдэг мечтавай гэж. Тимы мхэ, вими мхэ, тима тима мэрэрлү шошотол тэхэ гэдэг тима ханын юуны байдах юм ба. Таңда тима бодомнод тахитнэ хаардаг. Ди нэг гоё хөгжмөг дууг сахиохоор миний мэд юм нэ таних мне тигэж я тэг тэр зүүдэн сошио гаргаа гэж хандаг. Тэр зүүн ямар гоё муу аялга шагнадаг гэж юу. Тэгээд нэг тол гарах байсан би. Нэг зала доза хийхо гэж нэг чтаа тэг. Тэр зүүдний хүмүүс бодом сороо нэг инструмент бариадлдаг. Та фондер бишэд л мартахгүй юм зүгээр. Нэг тол нэг чих гэх юм дээ гэж ана. Нэг юм гэрх байха гэж ханна би. Аа. Хөдөлмөй талаа тийм хайхан бодолтой байна та. Тэгэхэд ажгүй талаа талаар. Тэ өхи хөгдөл хөгдөл дэшин дэлгөөд л гоё хай хургуулаа дүргээд л мөргөлтэй юу те болхай юм л би нэ. Их үү. Ашиг үстэй хани аа. Болхов бага ихэл миний. Бүшл юм хэрэгтэй бэ. Бүш хүнд бүш юм хэрэгтэй байх үү. Тоо гоёны их очиодлаа энэ бүхэл дондо тараарч явдлаа гэр бүлтэй хайхан хүүхэд нь л хайнгла яваад явгалдаг жил бот болон хэмнэн тийгэд танай миний ханам жаг хэдэг гоо аж байдлаа талаар ушол дэшил нэ хуужмал ургулжи энэ хайхан ага тасганда хөдөлж өри хөгдөө хөлдөрн гаргаж хургуул хөдөртэй малхийн цаашин өргөлүүлж бүхэл өргөжлүүлж бүхэл ханам нэлгэшл өрөнгө мөргөжлээ цаашин явуулах гэж Онда залуушулды, заажы, дым-дым жүлжы. Мүлігі тарасын үргүлжүлжы. Хажуғарын үні школы искусствуды үні шавинар тэвэ. Үні шавинар нутта, үні монгол шанзы гэжы, шудыргы гэжы, хургыжы. Үні аруан жылы туршыды худылжы вэнэв юшы хажуғарын. Тигерлі бі бұхы ғал ханын өйені жа залушуын ұттыл ғырлы, зажыл сашын тейін ғайл ол жыл емі, емі инструменты емі хұғжым байдық ғыжыл. Бұхы ғыл ханын ғажы байдылы етілі. Егер дегізе, емі хайқын бұтылтай бәнеті, емі хайқын үрмізілтай бәнеті, тигерлі емі хайқын бойынтай көрік қызы бәнеті, нөші бұтты дажы ғыжы, емі сашын ұшу хұғжымшыды е, бі болғызы бәнеге шапта, тигерлі. Танта энэ гэр бүлийн үүтэтний юм хайхан үнэр баян байдгийг ашиг оршинтай бол лендтэй бол жаргалтай хайхан ажуу хугаатай тэгээд л энэ өнөөдөр манай давжуулгад мэнэ юм хайхан хөгжмөшөд аюуны базар гүрүү юу баяр дагбай яваа гэж хабаад бүгэш амар санг дэхэн агад нитгээ агын бүрэдэ тэргээ амар санг театрын оркестрэй хөгжмөшөд мөнөөдөр хаваадаг. Тэгээд эгэзэ хайхан давжуулга хөвгөөш үү тэгээд л дахин ултра баяртай мөнөө энэ хөтөлдөөр ихэ хайхан хөгжмөр нэхэн уулгалгаа дүүрвээ.